Inséndiu ahi han mutuk uma 45 ne'ebé akontese iha Merkadu Comoro, segunda-feira ne'e, vítima sira la konsege salva sira-nia sasán importante balu, inklui dokumentu no roupa sira. Vítima Valdemir Ximenes haktuir ba jornalista sira iha fatin akontesimentu iha Merkadu Comoro, segunda-feira, loron 13 fulan Jullu, tinan 2026. Molok inséndiu ne'e akontese, ekipa husi EDTL mai halo manutensaun ba instalasaun eletrisidade iha fatin refere. Komunidade sira husu ajuda tanba sempre mosu problema ho eletrisidade, maibé iha loron tuirmai, ahi han mutuk uma sira. Nia haktuir, bainhira mosu inséndiu, uma-na'in sira la konsege salva sira-nia sasán, hanesan dokumentu, roupa, no sasán uma laran barak mak ahi han mutuk no balun mós lakon hotu. Aleinde ne'e, nia mós hato'o preokupasaun ba servisu ekipa EDTL ne'ebé halo manutensaun ba eletrisidade iha fatin refere molok akontese inséndiu iha loron tuirmai, no husu responsabilidade ba EDTL. Vítima mós husu atu halo investigasaun kle'an ba akontesimentu inséndiu iha Merkadu Comoro ne'e, tanba sira lakon hela fatin, inklui sasán sira. Motivu ne'e hanesan horisehik ami bolu ai mate primeiru, ami bolu PLN mak mai. PLN mai hadi'a tiha, ai ida, uma ida sorin mate, ida sorin lakan. Ohin kebetulan ha'u bá servisu mai fali, ai langsung marata. Sasán ami la korbetan, ami nunka roupa mós hasai, buat hotu-hotu ami nunka hasai. Ami-nia sasán barak. Ya, kada uma ida kuaze de 12.000, 13.000 an. Ami sasán, osan bege ninia maka susah, sasán ne'e. Durante ha'u moris ne'e nunka ha'u tan liman ba Estadu. Mas Estadu mai hadi'a ba, mai hadi'a listrik mak osan mak ai han uma ne'e. Ami husu mak ne'e de'it. Horisehik sira mai hadi'a. Depois mai hadi'a ai uma sorin lakan, sorin la lakan. Ohin derrepente ai lakan husi leten uma. Ne'e PLN halo nu'usá mak. Ya, 11 horas hanesan. 11 horas dadeer-saan. Só ke ida-ne'e mak ha'u la simu ba. Aduh, PLN hadi'a ai no halo nu'usá mak sai hanesan. Se kuandu dehan Estadu dehan la di'ak, hotu-hotu fila hotu ba fó. Nein governu mós fila hotu ba fó. Nein Xanana mós fila hotu ba fó. Prezidente, primeiru-ministru fila hotu ba fó. Dili ne'e halo malu mamuk tiha. Labele mai liga ai fali hanesan ne'e mai ami. Komunidade sorte be, ami-nia sasán de'it be. Be han ema karik. Husi ne'e, nia tutun kedas tun mai. Horisehik kedas, udah kedas. Ha'u-nia ida, masih ida be. Komunidade barak, sekitar be, mak ai 15. Mak ai han. Ai han. Sasán la hasai. La salva. Ne'ebé ami husu ba Estadu, husu ba PLN ne'e hadi'a buat ai ne'e, ai loloos uitoan. Se ukun karik ukun haree povu ne'e didi'ak. Labele tinan-tinan mak ko'alia ba beibeik, ko'alia beibeik dehan be. Ha'u mak di'ak, ha'u mak la di'ak, ha'u mak di'ak, ha'u mak la di'ak. Ai hanesan ai han nia tutun mak tun mai. Horisehik kedas. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.